Сәлем бол. Ерте келіп қойдың ба? Ерте келгенде мен өзім үлгере алмай жатырмын. Сезетін достарымыз күтіп қалды. Бака, сен әкеме футбол көре тұршы, мен қазір 10 минутта тез дайын бола қалам, е? Жүр. Енді мұна жықта, кәрімге берсеніш кәрім бос тұр қояны. Ұр! Тұх! Ескетті ау мұнау. Стайын! Қару! Гүм! Кім сөйген? Ассалам өлкім аға. Отыр мұнда. Ассалам өлкім деп үлкендерімен абадасам. Сен емен шал көріп тұрсың ба? Жоға, жап жасыз ғой, братан. Братан дейтін мен саған шек олым ба? Жоға аға, енді жасыңыз келіп қалды дегенім ғой. Премьерна. Примерно 40. Қайдағы 40-ай? 50. Я біразға келіп қалыпсыз онда. Қайда келіп қалыпты? 50-ге. 50-ге кірсем немене? Той жасап берейін деп пе? Жоға, тойыңыз жасап берер едім, жағдайым болмай тұрғаны. Мына қуды қарай. Мұқағалидің өлеңін өзінікі қылып айтып тұр ғой. Мұқағали өзіміздің братан ғой. Кімсің сен өзің? Бізің үйден істеп жүрсің. Жауап бер. Бауыржанмын ғой, братан. Братан емесім мен саған. Полковник Жәлебеков. Уполномоченный допрос ол. Жауап бер деймін. Кешіріңіз аға. Қызыңызды ресторан қалып кетейін деп едім. Сөр. Ресторанға немене өзің барсаң қорқасың ба? Жоға, братан. Братан деме мені қалың қатар. Қайда жұмыс істейсің? Футболистпін. Атын кім дедің? Бауыржан. Бауыржан Ислам қан ба? Аузыңызға май аға. Аузыңда жұмысың болмас. Кешіріңіз, братан. Я братан деме мені. Братан десең енді босыңды жолып алам сәл. Қыл көтір. Сәл. Пистолетіңіз түсірсеңші. Қолын түсірем ғой. Бауыржан Абылай ханның. Абылай. Қай ресторанға бармақшысың? Қымбат па? Қымбат болса неге қымбат? Әлде арзан ба? Арзан болса неге арзан? Сен өзі айланғанша? 3000 доллар. Айына ма? Жоқ, жылына. Ой! Дөнерге барам десе еш ресторан емес. Жоқ аға, біздің достарымыз қымбат ресторанға жасайды. Смотри. Осынан қызымның бір тал шашы түсетін болса, сені тақырмас қылам. Қолын көтер! Сөр! Келдім. Көп күтіп қалдыңдар ма? Осылай бір жаттығу жасап тұруды ұмытпа. Аға, рұқсат болса, біз жүрейік. Смотри, дедім ғой мен. Сағат тұп-тура 11-де осында болатын басын. Қолын түсіре бер, оғы жоқ. Ал, кел, біз кеттік. Осын бір оқтан қойу керек еді.